sithi emagunya emzalwane, the believer's authority. Emagunya emzalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngicela sibashayele itandla kusiholo. Emagunya emzalwane. Ngoba verse 1 sicela ku verse 15 siya ku verse 23 ngidawucela kufunza ndahle ngicela lo ngifunzela kwangisithe but ngidawucela kufunza nyalo kuba verse 1 from verse 15 kuya ku 23. Ngakho ke sengivile ngekukholwa lokukini enkosini Jesu nangeluthando lwenu kubo bonke labangcwele. Ngibonga ngingakhawuli ngani, ngikhumbula njalo nje emikhulekweni yami. uNkulunkulu wenkosi yethu Jesu Kristu uyise lonebukhosi aniphe umoya wekuhlakanipha nekwembulelwa ekumatini yena, akakhanyise emehlo etinhlitiyo tenu kuze nati lokulithemba lanibitela kulo, nekuthi buhle kangakanani bukhosi belifa lakhe kubo labangcwele. Nati nalobukhulu lobumangalisako bemandla akhe kithi thina lesikholwako. La mandla lamakhulu wawasebenzisa nakavusa Kristu kulabafile, amhlalisa ngesekudla sakhe ezulwini. Ngetulu kwako konke kubusa neligunya nemandla nebukhosi nemagama onke laphathwako, hayi kuleli kuphela kodwa nakuleli tako. uNkulunkulu wabeka konke ngaphansi kwemandla akhe, wambeka ukuthi abe inhloko etikwako konke ebandleni. Libandla lingumtimba waKristu, lokuphelela kwakhe kuphelelisa konke, kuphelelisa kuko konke. Kukhona le version bengifunza ngayo esingesini ye NLT, ngidawucela ukuthi ngihle ngithatha ngale kutokhonakala ukuthi lesithombe lengizama ukuspenda ngalama visita sithola ngalokuphelele, ngoba eSwatini khona le ndlela lokhanza ukuthi akukabhekeki alendlela lokhanza usitholakele ngayona. Ngidawucela verse 19 NLT ithi ke, I also pray that you will understand the incredible greatness of God's power for us who believe in Him. This is the same mighty power that raised Christ from the dead and seated Him in the place of honor at God's right hand in the heavenly realms. Now He is far above any ruler or authority or power or leader or anything else, not only in this world but also in the world to come. God has put all things under the authority of Christ and has made Him head over all things for the benefit of the church. And the church is His body. It is made full and complete by Christ, who fills all things everywhere with Himself. Amen. Lana lasifunza khona lona ngumthandazo lothandazwa nguPaul athandazela libandla laseFeso. Uthi uNkulunkulu shengathi angakhanyisa tinhlitiyo netingcondo tabo bambuleleke babe nenhlakanipho yokuconza lamandla lamakhulu uNkulunkulu labaniketile labazalwane. Uthi lamandla lawa lamakhulu leniketwe wona nebazalwane aniwaconzi. Manje lo mthandazo uthi makanga nembulela uNkulunkulu ndawubona lamandla lakini, ukuthi lamandla lakini ngilawa uNkulunkulu lawasebenzisa nakavusa Kristu kulabafile amhlalisa ngesekudla sakhe uNkulunkulu. Uthi ke I pray ukuthi uma ningathola lo moya wekwembuleleka makungaba nekukhanya niconze lamandla lasebenza lapha kini.
uthi lo Kristu wabekwa wabangetulu kwemibuso, wabangetulu kwemandla, wabangetulu above principalities, powers. Uyatibala letinto lana ukuthi ngetulu kwemagunya, ngetulu kwebukhosi, ngetulu kwawo onke magama laphathwa ko hayi kuleli kuphela nakuleli tawo. Uthi uNkulunkulu wabeka konke ngaphasi kwemandla akhe, wambeka ukuthi abe inhloko etikwa konke ebandleni. Libandla liBhayibheli lithi lingumtimba waKristu. Amen. Lokusho ukuthi makuthiwa Kristu uyinhloko ebandleni, lo mtimba walenhloko yini ke? Lenhloko ngKristu, lo mtimba yini ke? Nguleli bandla. Lithi ke wabese uyamphakamisa Kristu, umbeka ngetulu kwawo onke emandla, onke magunya, hayi nje uleli kuphela naleli taba. Leli singisi lithi God has put all things under the authority of Christ and has made him head over all things for the benefit of the church. Maka kwenda uNkulunkulu lokho abekenda emqondweni wakhe afuna kuzuze ini libandla. Ngibese ngiyicabanga ke lenzaba ngithi hayi, uma ngabe sine singumtimba Kristu ayinhloko, kude indlela lokungenteka ngayo ukuthi lo mtimba lo kungathiwa wona ule first floor, inhloko yami iku fifth floor. Angeke ngaphandle mangabe bangibulele bajubele inhloko bahamba nayo. But uma uphila kude indlela ukuthi lo mtimba kungathiwa wona uhleli la situlweni, inhloko yona ingale etulu ku roof. Ngoba mayiphakama lenhloko wena nje nomtimba uyaphakama. Lithi ke leBhayibheli Kristu uyinhloko etikwe libandla, lelibandla lelingumtimba waphakanyiswa wabangetulu kwawo onke emandla nemagama nayo konke lesingakubita lokungaba khona. Makaphakanyiswa ke Kristu lenhloko yelibandla, washo napho umtimba waphakama kanye naye. So sike makabhala lo mbhalo sifiso ngiyathandaza ukuthi emehlo enu abengembuleleka nathi lobukhulu nalamandla lasebenta lapha kini, lamandla lavusa Kristu kubafile uthi ngiwo lasebentako lapha kithi thina lesikholwako. But ungazuthi akusiko njalo uma uthi uyalibuka libandla. La mandla lasebenta ebandleni lavusa Kristu kubafile, kepha kukhona lesi simo siyabuka hayi man. Kusebenta ebandla la lavusa Jesu, amphakamisa, ambeka ezulwini ngesokudla saNkulunkulu. Leli bandla lalihleli khona na Kristu manje. Kuze ke uthi ke Paul, lona kahle hle umthandazo wami kulamalanga na. Lona kahle hle ufuna kube umthandazo wonke umzalwane. Ngosi awuvule emehlo ami sengibone lobukhulu balamandla lo nginikete wona. Then ngibese ke sengithi asitoconza kahle leligama lemagunya, leligama lelithi authority. Yini iauthority? Ngoba lana ngifuna sithole isithombe ukuthi kunemagunya laniketwe umzalwane. Lo mzalwane lokungileli bandla lokungilomtimba waKristu. Then kunemagunya laniketwe lo mtimba waKristu lokulibandla. Amen. Ngithole i-definition ke ya authority kuna isite ya Legal Information Institute. Ithi ke iLegal Information Institute, authority is the official permission or right to act, often on behalf of another. Bapenza bathi authority as a agency is the power to act on behalf of another. In simpler terms, by bega batsige, the power delegated by a principal or an agent. Okay, a power delegated by a principal to an agent. Yes.
ngemandla noma ngemagunya laniketwa umuntu lothite aniketwa ngilona la ngetulu kwakhe. Leyo authority. Amen. So sineke sibazalwane kunemagunya nemandla lesiniketwe wona saniketwa futhi lama le jurisdiction yawo lamandla ilapha egameni la Jesu. Ngicela usifunzele Matthew 8 siqale ku verse 5 siye ku 10. Kwathi Jesu asangena eCapernaum bahlangabetwa indvuna yelikhulu lemasotsha yamncenga yathi, Nkosi, sisebenti sami silele phasi endlini sife luhlangothi sisebuhlungini lobukhulu. Jesu wathi kuyo, ngiyeda, mina ngitamphilisa. Lendvuna yaphendula yathi, Nkosi, angikafanelwa nekuthi ungene ngaphansi kweluphahla lwendlu yami, kepha shano livi nje, khona sisebenti sami sitawuphila. Verse 13. Basafika ku 10. Okay, ngicela ufunze uyofika ku 10 bese uyagcina ku 13. Nami nginetiphatsimandla letingetulu kwami, nginemasotsha langephansi kwami. Ngithi kulelinye hamba lihambe, ngithi kulelinye wota la lite. Nencekwini yami ngithi yenda lokhu ikwende. Jesu wakuva lokho wamangala wathi kulaba labe bamlandzela, ngiqinisile ngithi kini, ngisho naka Israeli angizange sengikuthole kukholwa lokunje. Kepha ngiyanitshela ngithi labanyendi bayawuchamuka empumalanga nasentshonalanga bahlale etafuleni kanye na-Abrahama na-Isaka na-Jakobe embusweni welizulu. Kodwa abantwana bembuso bayakukhishelwa ebumnyameni ngaphandle lapho kuyawuba khona kukhala nekugedletela kwematinyo. Jesu wase uthi endvuneni, hamba ukwende kuwe njengalokukholwa akwende kuwe njengakukholwa kwakho. Lesisebenti sasinza ngaso leso sikhathi. Amen. La sitfola sithombe semuntu lo understanda emagunya ukuthi asebenza njani. Amen. Uthi ke makahlangana na Jesu kuthiwa lesiphatsimandla lendvuna yemaroma beyigulelwa sisebenzisayo silele phasi. Masihlangana na Jesu ngiyacela ukuthi hey Nkosi, ngigulelwa sisebenzisami lana ngicela ungisite. Athi Jesu hayi ngiyeda. Sizi ithi lendvuna wena kude sidingo sokuthi utelekami. Mina nje lokungibona ngiyindvuna ngiphethe emasotsha mina. Nami futhi kukhona laba ngiphethe. Ngiyaye ngithi kulomunye wota la ede. Ngithi kulomunye hamba lapha ahambe. Manje ngiyadle ukuthi uma ngabe lamagunya lenginawo ngikwati kwasebenzisa ngalendlela le. Nawe unawe magunya. Ungathi lokhu lana uthumele live nje sisebenzisa isiphili. Athi Jesu ngizange sengubone kholwa lokunjena emlandweni naka Israel. Athuswa ngile understanding yalomuntu lokuthi lenzaba yemagunya neauthority uyithathaphi lokuthi kusebenza kanje. Kune program lengiyo lesiya isiyende emajele. So ngiyavama lokuhambela lapha. Lengunakile kulabo labasebenta kuletindzawo tema forces lapho kusebenza iauthority. One thing that I have noticed ngalenza by authority ukuthi sikhathi lesinengi ku authority akuvami ukunikona lelithuba lokuthi asirizini asikhulumisana. Ingakho labana ngize ngisemni lapha ngazo sekumathi maphathi bona ngathi bajwayele lokho lendlela ekusetshenzwa ngayo. Lapha semaguyana ngafika nje lana athi hey edlamini buyela awuthatha na drone awutibeke ngale uva nje yes sir kude ukuthi leti tulo tiyapi ngoba kukhona itinga la magunya lawo ubona titulo ti mangabe abe kungameli tiye ngale. Thank you.
udava sekabo hey edlamini awuthi jikse tethu yobile lapha yes nato pizza chika kude la kuhlala khona kuthiwe man tiyaphle tulo lethi ngale ngoba khona ngale emagunya asebenza nje mase liphumile leli gama kusebenza njenge command le so uthi ke lona le ndvuna mina ngisemagunyeni ngiyawati emagunya asebenza njani nawe awusebenzisela akho emagunya ngoba ngiyathi kude isidingo sokuthi utawusuka la uyele kami mawusebenzisela amagunya akho thumela livi sisebenzisa Mr uphila athi Jesu ahambe kuthiwa ngaleso sikhathi lesisebenzi saphila Jesu wathi wase uthi endvuneni hamba akwendeke kuwe njengokukholwa kwakho lesisebenzi sasinza ngaleso sikhathi emagunya lawo hamba akwendeke kuwe njengani njengekukholwa kwakho so lesisebenzi sasinza ngaleso sikhathi amen sineke sibazalwane kukhona emagunya lesiniketwe wona but emagunya adinga lokuthi wathi ukuthi unekiwe lamagunya athini Mark 16 verse 14 kuya ku 20 Emva kwaloko Jesu watibonakalisa kubafunzi bakhe labalishumi nakunye wabakhanza basadla wabasola ngekungakholwa kwabo nangebulukhuni betinhlitiyo tabo phela bebangakabakholwa labo labebathi bambonile ukuthi sewuvukile wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele livangeli kubo bonke bantfu lo lokholwa abhajatiswe uyawusinziswa kodwa lo longakholwa uyawulahlwa labakholwa kuba bayawuba nati tibonakaliso bayawukhipha emadimoni ngelibito lami bakhulume ngetilimi letinsha ngeke behlelwe lutho nababamba tinyoka noma banatha lokubulala nako bayakubeka tandla kulabagulako baphile lele Swati lisuke libeke ngalenye indlela kanzi kulena lesingisi ngithanza ngalendlela leliveta ngayo uma licala kulo verse 17 ngala Swatini kusiwa ke labakholwako bayawuba nanati tibonakaliso bayawukhipha emadimoni ngelibito lami kanzi ngala singisini lithi and these signs will follow those who believe bese lithi in my name so magunya ke nyalo lawa lasavelako ukuthi umzalwa lo lokholwako kuna nati bonakaliso lokufanele timlandzele uthi egameni lami asambe kanye kanye ke labakholwako bayawuba nati tibonakaliso bayawukhipha emadimoni ngelibito lami emadimoni awamikisi ku counseling awuthatha idimoni uhambe yoluleka you know you need to take it slow you know you don't cancel a demon ngiyathanza ukuthi in my name they will cast out demons magunya emzalwane lo uthi Jesu batawakhipha emadimoni ngelibito lami oh I just feel like ngitiva ngazuthi kusho mfana ngitiva ngazuthi intombatana phela nje I'm trapped in a male's body it's a demon ayikude lokutrappe lidimoni liyakuyenga you are a boy and that devil needs to be cast out uthi ke
likaJesu egameni lami kunanathi into nathi letawukwendeka atawukhishwa emadimoni. The reason in church emadimoni sekufika hlale nawakhonte nani aphiza ukuthi etene agenda yawo ayifulfile ukuthi akasakhishwa asayaluleka. Wafuna kululeka lidimoni ngeke ululeke lidimoni uyalikhipha bese uyakhona kululeka lo muntu esaphinde sephumile lidimoni. Uthatha lidimoni for counseling. It's rehabilitation. Cast out the devil. No rehabilitation for the devil. Rehabilitator in who possessed this thing like enda kwendiswa lidimoni in Jesus name. Wena moya wena lo bangela lo mfana ahlale kuma drugs aqhubeke kanjena ngumoya waSathane lo ufuna ukuthi express out. Then you can speak to the child. Now you're taking it's rehabilitation. Hey, rehabilitating a demon. Cast that devil out. In my name, they will cast out devils. I'm a demon ayakhishwa bazana. Akukho ukuthi sibe kuyi old fashion bekuyini kanjani njani bebefikile baka Acts 29 kulamalanga lana. So ngikhuluma nalo sisana lona lomunye usuka eSweden. Uthi why ninelana tinkulumo tenu tigcwala nje emadimoni ukisho emadimoni ngithi mne lekini kude emadimoni uthi kude emadimoni lekithi ngithi mne hayi wena khona la kude khona emadimoni uthi nje inkinga lesinayo lena ukuthi kugcwele sekune bafundisi laba gay nema lesbians so ngithi mina emadimoni lawo madimoni nithi nite angene inkinga nithi akusithi idemoni lelo unemfundisi okay demoni ufuna ideliverance ufuna ukukhishwa le demoni lelo inkinga usizi no we are trying to be nice emadimoni ebazalwane ayakhishwa la magunya siniketwe ngeli gama lathi nguye Jesus in my name. Ayaqhubeka sister kwenda njani kulo 17 labakholwa ko bayawuba nanathi tibonakaliso bayawukhipha emadimoni ngelibito lami bakhulume ngetilimi letinsha ayikhabara saseniyaha zuvaredeya hasaye bayawukhuluma ngetilimi manike wangibuka kanjalo akusho mina kusho leli laNkulunkulu mangabe unenkinga naloko hamba uyokhuluma nalo nawe lo washo lo akuzange kwahlangana lekomiti losikutaba netilimi asesikhulumiseni anibuye ikomiti asesikhulumise kufanele bese kubakhona abakhuluma tilimi isithiyana ukuthi bese wena ubakutshela ukuthini ngato but le live lithi bayawukhuluma ngato akusi topic iyami namhlanje akusisifundo samsana angiyendlule kuleyo ngoba tawusuke isusa umsindo kulabanye but listen Bible bayawukhuluma ngetilimi lethisha. Amen. Ngeke behlelwe lutho nababamba tinyoka noma banatha lokubulala nako bayawubeka tandla kulabagulako baphile. Bazalwane angithanzi ke mina kusherisha lobufakazi balabule ngibabeke tandla bangaphili akusimsebenzi wami loyo sithi amayinza bayasolo somna ngicherisha ubufakazi balaba labaphilile kona bande ngibabhoda vele mangibeke tandla umuntu wangaphili ngiyangihlupha but you know bazalwane kulamalanga it's fine uthandazela umuntu weqhubeka akaphili kanjalo uyakhululeka nje hayi bomzalwane kube kungakuhluphi ukuthi akaphili vele uve ngathi it's normal. These signs shall follow them those who believe. Amen. Kunetinto efundiseni sengikhumbula Johane makathumela bafunzi bakhe kuJesu athi asenihambe niyongivela ukuthi solo nguye yilo uboshiwe Johane uthi nguye yindvele lo Christ lona wafika eJesu wathi anibuke nakulo kwentekako la akamchazelanga ukuthi ke hamba nitshele Johane I was born of a virgin mbane nimchazele uthi mina kwehla moya lengcwele wamameta wathi lena indvodzana yami ethokota wongathi wathi ke anibuke tisho shadi yasukuma timbumbuthe tivuleke emehlo
wathi hambani ke niyomtshela lokhu sikwenteka ngoba uma sibazalwane there should be signs. Sesize sijwayele lokhu kuba bede vele ama signs kangathi asawafuni sesize siwabalekele ngathi konke wabona ukuthi ay laba ke bawalandzile lamandla ngakuphi kuphi ngakho laba bawalandzile vele seba dominate kakhulu ngoba asawafuni thina. Jesu lolosho nje in my name egameni lami kunanathi mvunathi le ndawo tenta. Kepha ke bazalwane siyabona kulamalanga ukuthi sekunetinto vele letentekako letibangako ukuthi hayi bantu bazi babe nako ukuthi lokhu ngathi mina ngisakufuna ngoba kukhona kungena lokwentekako ebandleni kwelihlobo tsite lwemandla mawuthi uyalibuka uthi hayi man kona amandla but akusiwo man. Ubona ukuthi kona kusimangaliso but akusiso man. Kukuphilisa manje ayi ngathi akusikho. Kunetinto lesitihamba lenkinga ukuthi ubona ngani lo unye kwakho ukuthi akusikho. Ngoba le magunya aniketwe kwathiwa ataba nitawukwenda lokhu egameni lami. But mawuthi yakubuka lokhu uyeva lokuthi uyasho lo muntu usegameni lika Jesu athi makaqedza kusegameni lika Jesu bese so uyeta kunento sayipackage kamnanzi so ibhalela uthi ke this is holy water in Jesus name you are healed but ungakhohlwa iholy water. So ayibona uthi the Jesu lokhu lamagunya lawa asegameni lami akasho usatawulekelwa iholy water. So ayibona ngakho ke lamandla aleligama la Jesu akasati umuntu ngoba ngeligama la Jesu ngoba ngile holy water ngoba makakhohlwa iholy water yakhe kugijima imoto iphose kushayisa abantu emgwaqweni kufuneka iholy water. Yini lokunye ukhanze ukuthi ukhona kushiwo egameni lika Jesu sekuthiwe ngiswayi lona lo swayi lona hayi ngimthandazele khululeka uhlobile ngibite baze labanye bathekane khona ekhathi sonfeni haya asambe mngane ngala ukhona ngibe nebulukhona ekseni ngoba abengingade ukuthi umthandazi ngesingisi yini noma iprayer athi ngifuna kwenta sibone ukuthi bathi ukhona umthandazi lo ngala ngoba bathe kepha kuthiwa yini umthandazi nje wathi kwish athi ke asasambe ukhona umthandazi lo ngala lo mthandazi uyakuthandazela nje bese ukuniketa nje imandi yakho lo tahlugeza ngawo ubita naye leligama la Jesu. The power and the authority is in the name, only the name. Leligama kuphela lala sakuphathisa kona nawe uvuze I know help it leligama la Jesu but besathi thatha nawo dinvo leseti ngena ekhathe bandleni such that leligama la Jesu sekuya ukuthi verse alikapheleli lilodwana. Lena indzaba lenye asisifunze ku Hebrews Hebrew chapter 1 verse 1 to 4. Envulo uNkulunkulu wakhuluma kubokhokho bethu ngebaprofeti ngetikhathi letinyendi nangetindlela letinyendi kodwa kulamalanga ekugcina sewukhuluma kithi ngendvodzana yakhe ladala ngayo umhlaba nako konke lokukhona wayimisa ukuthi ibe indlalifa yako konke. Le ndvodzana ibonakalisa bukhosi nenjabulo bonke baNkulunkulu isimise indalo yonke ngelivi layo lelinemandla yathi kube yende insethelelo yetono tebantfu yahlala ezulwini ngesekudla saNkulunkulu somandla. Lendvodzana seyaba inkulu kakhulu kunetingilozi ngekuthi yemukela libito lelikhulu kunelato ngobe uNkulunkulu akazange
nakuye ingilozi yetingilozi takhe kuthi wena indvodzana yami lamuhla ngikutele nekuthi ngiyawuba nguyise yena abe indvodzana yami. Okay, siyabonga. Le ncwadi yemaHebheru kuthiwa uma ibhalwa beyibhalelwe izizathu lezingu-2. Kuthiwa kwekuqala bekuyincwadi beyibhalelwe kuKhuthata bazalwane ne ukuthi ekutheni abaqinisele kuKristu. It was to encourage Christians to endure. Kwesibili beyibhalelwe ukuthi etawuxwayisa ikhuthe bazalwane ukuthi bangakushiyi ukukholwa ngikristu. Ngako mawufunza incwadi yemaHebheru isikhathi esiningi kuba nekucathaniswa lokuvelako lokwenteka ku-Old Testament nalokwendiwa ngikristu. Bese kuhamba kube nemavesi lesitshela ukuthi wangena kanye enzaweni engcwele lebengakhiwa ngetandla tebantu kepha waya ezulwini. Akanikelanga ngetimbuti ngengati yetimbuti nangati yetinkunzi kepha wanikela ngengati yakhe liqobo. Kuthiwa ke labazalwane laba bebase nesesilingweni sekwekuthi bajike bashiye lokukholwa ngikristu kuphela babuyele kuJudaism. Uyabhala ke lo mbhaliso uyabakhuthaza ukuthi ke abangasuki kuKristu ukhuluma ngesupremacy of Christ ukuthi Kristu waniketwa ligama uthi etikhathini letendlulile uNkulunkulu wakhuluma ngabaprofeti wakhuluma ngetingilozi wakhuluma ngetindlela letiningi letehlukene kepha kulesikhathi lesesikito so ukhuluma ngaKristu ngendvodzana yakhe kuphela. Uveta ke uthi lo Jesu lesakhuluma ngaye uniketwe ligama lelingetulu ngisho kuneletingilozi achubeke mawufunza kuthiwe lo mpristi lo ngikristu ungumpristi lo ngcono kuna Moses. Amen. Uveta lesithombe saKristu kungena lo ngetulu konke. Kuthiwa i-theme verse yalana ngulo Hebrews 13 verse 8 ukuthi Jesu ungeyitolo namuhla naphakathi. Hallelujah. So this is the same thing leyenteka kona namuhla. Bazalwane they attempted ekutheni bakholwe but babuyele kuletinye izinto kanti uyakholwa legama la Jesu uyakholwa kuvela usindiswe but tibe khonyana letishwana letizi ayi lokhu ngazuthi kusindvanyana lokho. Ibe khona temptation ekubuyela futhi kuloku lakwatiko kwayitolo njengoba nalaba beba tempted ukuthi babuyele kule ndlela yekwenda yemaJuda iJudaism. Uyabhala mbhalo uyabakhutha ukuthi nguJesu lophakanyisiwe nyalo uNkulunkulu akhuluma ngaye longetulu kwako konke. Amen. nguJesu kuphela namuhla loniketiwe emandla longetulu kwako konke akadzingi kulekelelwa ngaswayi akadzingi kulekelelwa noma ungakubitanga ukuthi iholy juice noma ungathi iholy oil noma ungathi holy nguJesu leligama lakhe liphakanyisiwe uthi in my name le authority nalamagunya ala kuleli gama lami then these things will follow you. There are signs that landzela egameni labani lami. Amen. So bazalwane kuze siconze emagunya ethu kufanele siconze lamagunya la kuleli gama la Jesu ngoba thina lamagunya angisiste magunya mandla loniketwe wona mlona ngemandla kunawe la mandla aniketwe leli gama la Jesu ngako nathi sesiniketwe emandla. Philippians 2 verse 5 to 11. Awubekini lo mqondo lo kuJesu Kristu lo wathana isimo saNkuluNkulu wangede washo ukuthi ulingana naNkuluNkulu kuyinto yekukhonkhoshelwa kepha watitsela wathatha isimo sengceko waba ngumuntu njengathi wathi atholakale anjengemuntu ngesimo watithola walalela kwathi made kwaba usekufeni yebo kufeni kwesiphambano
ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika libito lelingetulu kwemabito onke kuze kuthi ngelibito laJesu emadvolo onke aguqe alabasezulwini nalabasemhlabeni nabalabangephasi kwemhlaba netilimi tonke tivume ukuthi Jesu Kristu inkosi kube ludumo kuNkulunkulu longuyise. Amen. Ngakho ke uNkulunkulu wamphakamisa wamnika libito lelingetulu kwemabito onke kuze kuthi ngelibito laJesu emadvolo onke aguqe. Bazalwane, asengiphoze kancane lamagunya akuleli bito laJesu akanenzaba sathane ukuthi wena wase alliance. I-alliance ide emagunya tikwemimoya. Amen. Emagunya agekho nasebitweni lemfundisi wakho akuleli bito laJesu. Lesi sitinfetendeka kulamana uzuhleke. Bakhona la ukhanza ukuthi solo bafuna ukuthi nikete amagama la ngathi strong mabaweva bona mabawabita. Azi umuntu unive ukuthi sokunikete so uthi leli gama lakhe yena ngu-Prophet Bazuka. Noma ungaba ngu-Prophet Bazuka leli gama lelingetule laphakanyiswa kwamagama onke ngilele lithi Jesu. Noma ungaba ngu-Prophet Electricity ukuthi wena ungu-Prophet Electricity but nike mina ke mawutala Prophet Kakaramba Prophet Gandaganda but ligama lelingetulu kwemagama onke leleyo emagunya ngulelabani la Jesu. Uthi kuze malibitwa leli gama leli lelithi Jesu onke emadvolo alabasezulwini emhlabeni nangaphasi kwemhlaba ayaguqa lamagunya umasida ke thina sibazalwane. We don't come ngoba ligama lami aladiwa nje nakunangimbi kwakhe nangilekiyo nje ukuthi lingathiwa ladiwa lifikephi. We come in this name that is above all names. Leli gama la Jesu lelatiwa ezulwini liyatiwa nalamhlabeni nangaphasi kwemhlaba liyatiwa. So ngako emagunya lesinawo sinawo ngenxa yeli gama la Jesu. Uyendeka ngelinye ilanga ngithola ngena licingo elidise uyashaya lo shayako engijane ebhudi ngiyaphila kade kunethe ihlobo tami lapha leti sengingeni kabi ngiyacela ukuthi ungisitele tona. Okay, ngatinike inombolo yakho takushayela nyalo I drop a few minutes later ngene icall ngibambe kunjani mnethu shobhuti emnethu bukabi lana ngicela ukubona. Okay bhuti mina ngisekwa Luseni alliance nyalo nje ngikhona ngikwatu kuphi wena mina ngiseMalkens. Utawufika njani lapho sekungathi sekusemini utawufika njani lana useMalkens singabona yini lenye la noma singakhuluma yini lacingweni sicedzele inkulumo yethu asi lena ngeke ilunga ecingweni ngifuna kufika lapho mina kukapi hayi bamba ikhumbi wehle emhlaleni bese uthatha lethi imbi kwakhe etakubeka nje ukuthi bakwehlise alliance kuphele nje isikashana sithide ngihleli lapha endasi na Andile befike mabefika bahamba bangu2 bangena hayi aphume Andile sicela kusishiya sale nalapha ke ngimbone lo sisi hayi akekho man right akakhona lokukhuluma asilanzise ke story lo bhuti le story mabasisho ke sicala lo makana 9 years mangimbuka nyalo ngathi unabo 23 24 lo ke kwacala na 9 years kwabanje namuhla ke la sikhona khona lonke leliviki la sikake salala manje lendvo leseyendeka seyifika raw lendini lendvo lehluphalo nyalo ngithi ke asithe masibuta lo munye wathi uta la ealliance akukhona la cabanga ukuthi anganisita kune mfundisi Mthobisi
baba lo sibaba ngisho mina ewangifaka enkingeni lo le story lesengizivile futhi okay ngicabanga sengenda njani nje no angishayele andile sibuye sibambe naye lena sengeke ngisayisebenta ngethwana andile angithi uphumile phela bangishiyana la awuvele lapha sekunesimo efuna sibhekane naso la sikhona labadinga umthandazo ngeke ngisamcocela sonke le story ngoba utawuza foreigner kwesabalo sekufakelwe mina la ngalesithabani angivele sasithandaza abuye andile sathe isitulo sisibekela asimbeke sisilana hayi ke isuke egameni lika Jesu Kristu wena moya nomubi phuma suka kuye sikhulekise egameni lika Jesu myekele egameni lika Jesu out make a bare out in Jesus name ya sithi selapho kummanifest lento ay sibe simbamba simcinzetela phasi ngegama lika Jesu wena moya lomubi phuma egameni lika Jesu siyakuyala sithi suka lana ababathi yashimbile kasifake emandleni lidvolo phasi angeke aphuma ngegama lika Jesu ngoba phela ke agcineke athula athi nya phasi angimathi noma wathuliswa kunamandla bekafakwa noma bekhona lo bekwenzekileyo but nje agcine alela thina asisibekele sisimshiye sihlale etitulweni sicela qoqina leja hey ebhuti hayi no tawuphila sikhuluma kukhona sayitophila sikhululeka athi ke naye hayi no ngiyabona nami no ngihambile mhla ngiyabona lo siyabona la tawuphila aphinza phaphame ke hayi simhla student sinjani sisi aphendule nje lokubhekele singubani igama lakho aphendule nje indvo lengevana ukuthi hayi alikahambi le demon ebabe kuye futhi denze suke egameni lika Jesu get out in Jesus name out you are healed in Jesus name asuka khale ngelivile elikhulu ngiyasha lapha emandla abuye kakhulu ukuthi no dasebenza egama lika Jesu ukhululekile boom hayi uthi makusenjalo athi nya athule like pheze asimiyekele sihlale ungahle ngoba ngicocela le story lo ngasithembi nange andile angasakhe ukhona yabo kuze utawuthemba angisiso story sakhile lesi bathi bafundisi bese bakhatori ngasakhe lesi nange ukhona ngake umbuta athi makavuka lapha phasi emva kwesikhashana athi nguphi la asike lo bhuti ke wayesesondveni misigilesela na phela utothandazelo hawu athi ngicela imanti simphe manje nathi abe kungasiyole holy water ke bazali bekucela imanti simnikete imanti anathi ahlala esitulweni umfutho njani ophendula ukuthi ngiyaphila oyike nyeluke sithi yavakala netinkulumo okay umemukele Jesu hayi bengisenkamemukele thatha Jesu amukele Jesu ay lenzaba ikuleli gama yobese uzama wona ukuthi utawuzama tela takufuna kuthini in the name of Jesus Christ. The girl came here on Tuesday wafakaza ukuthi kwendekane empilweni yakhe kunjani labanye ngicabanga ukuthi bakile bamva but lamandla lo muntu labeka athi kuphela emalanga angalali ngathi mangishaya ngakusasa hey ngishaya around 11 ngiyahlola nje ukuthi ngabe kuhambe njani ubambe licini silele hey nami lapho sekuthi angithi ngiyiprophet Bazooka Makabuda. But now I can't say that because I know it is the name of Jesus Christ at work, a believer's authority. Lamagunya lawa uthi in my name. Lamagunya lawa wonke umzalwane akusiko special ukuthi am pastors banibani amzalwane. If you are born God, you overcome this world. Mawutelwe kabusha undikiwe lamagunya. Ingasati
sihamba singathi siyavelwa ngathi ngithi lefuna sibaleke umazivela emagunya kufana nelipho kuqhamuka i-truck hose and train ibhalwe noma ngabe lifisha ngangami lithi imi truck akadzimi kuba ayime utawufikaphi i-authority ikuniketa lamandla ukuthi noma ngabe bekude lamandla akho lobo ngafuca ngawo i-truck lebe ungeke uyifuce kanje imiswa sandla nje seliphoyisa lelisithi see that's authority sinikwe lawo mandla ke thina bazalwane kuleli gama la Jesu ngileli gama mfana sisebenzisa emakhaya ebantwaneni bethu emishadweni ebhizinisini letimo lesitibona letinye tato ubuzi ayi man kunesandla sasathane la uthi teke Jesu ngaleli gama lami sathane uyamtshela ukuthi get out manje thina bazalwane sifunani ufuna ukulekelelwa holy banibani adikho letimvo lethu ngemanga sitha sizama ukuthi sisusele attention lapha ngoba nakuleli bandla lakuqala bebayalwa kwathiwa ningakwenda konke singabamisa njani labantu laba ukuthi bangasashumayele ngaleli gama la Jesu mabahlangene benda lokunya it's fine but let them not preach in this name because la mandla bekwathiwa ukuthi ala kuleli gama la Jesu ngicela praise me bien ngempilo la mandla bazalwane akuleli gama la Jesu liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni naphasi kwemhlaba leli gama la Jesu lo labanengi lengingathola emathuba kubathandazela futhi ngababona abaphila kude ngisho kunye lengathi ngakuva kungithinza ugesi lamtimbeni uthi no ayinalo igama la Jesu nalo liyamthinza nothing ngathi nje uthi igama la Jesu linemandla leli waqala ke wakholwa uDafa sebathe mfundisi sekunjani sobona line nawe unemandla nomnye washathi ebusuku uyalala mfundisi ngalesikhathi awuthandazi lithi mina bathi longadeli longalali uNkulunkulu ngiyadela mina ngiyalala sengaba sekubuka naNkulunkulu kubuka nami sonke siyabuka lamagunya nawe unikiwe unawo ligijimi uze uthi ufuna kuze uyofika eNigeria lamandla la kuwe awusukume namuhla uthi ngeke egameni lika Jesu kunamandla ala kuwe authority a believer's authority in the name even for that boldness was no nami ngifuna ukusingambe kube netimo lengibhekana nato igama la Jesu come I just want us to pray ukuthi ngiyakhumbula abathandaza bafunzi ku Acts bathi yenkosi siphe speeds uyababona bayesesabisa kuthi leli gama la Jesu sishumayela ngaphandle kokwesaba bese masishumela ulifakazele ngedibonakaliso nangemandla let us come Yeah.
Siyacela bazalwane letandla tethu sitelulele kulabala balangembili bese sonke sesiyathandaza sibathandazele. Heavenly Father, we thank you. Wena kukhuluma kwakho Nkosi kuletha kuphila. Sewukhulumile nangalendlela namhla emini. Live lakho lenemandla lothi wena alijike libuyele kwelambatha lengawufeza umsebenzi. As we stretch forth our hand towards them, oh Father, sithi egameni lika Jesu Kristu, receive your healing in the mighty name of Jesus Christ. Receive the boldness to stand. Ufakazele ligama la Jesu. Let signs and wonders follow you as you continue to proclaim the name of Jesus Christ, the name above all names. Find your freedom. Get liberty. Egameni lika Jesu Kristu. Leyo ngululeko ayibesethi kwakho ngegama lika Jesu Kristu. Leto dibopolo mathemati kabuke egameni lika Jesu Kristu. Lokhu bekusolo ukugijimisa itolo angeke kusaqhubeka ukugijimisa ngegama lika Jesu Kristu. Kugula akunamandla tiwa lo mtimba wakho. Wena kugula suka kulo mtimba lona egameni Jesu Kristu. Mtimba lo litempeli lamoya lo ingcwele in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Father. Nami mwele siyayihlekisa siyayikhipha egameni lika Jesu Kristu ngemandla eligama leliphakanyisiwe laba ngetulu kwamagama onke. Siyabonga Nkosi umsebenzi lo uqalisile etimpilweni tena abantwana bakho futhi uthi wena utakuwufeza egameni lika Jesu Kristu. Asinikete uNkulunkulu lithumo letandla. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Father.